Embaixadór Timor-Leste iha Japaun, Ilidio Ximenes, antes remata nia misaun iha semana kotuk, hala'o vizita traballu ba kompañia MAO Shipyard Co Ltd, hodi hasoru malu ho Akito Danjo, prezidente, no Yasuaki Otsuki, manager diretór iha Shimizu Shizuoka, hodi haree besik operasaun iha kompañia refere. Embaixadór Ilidio Ximenes hateten kompañia Miho hanesan mós Tsuneishi Group ne'ebé foku ba dezeñu ró ahi ba peska ikan no seluk tan, no kontrola mós peska ilegál sira, tanba Timor-Leste sei menus ekipamentus sira ba kontrolu peska ilegál. Halo vizita iha Shizuoka, hodi haree besik kompañia ida naran Miho, ne'ebé mak husi grupu Tsuneishi ninian. Iha kompañia ne'e sira bele halo ró ba patrullamentu ninian, hodi ba haree illegal fishing sira, i sira mós halo ró kona-ba peskas ninian. I ró ne'ebé sira dezenvolve ne'e, ezemplu ida mak sira halo ró ba kaer ikan tuna. Ró ida ba sira halo ba be kaer ikan bunitu. Ne'ebé objetivu ba vizita ne'e para atu hetan esperiénsia i também iha Timor-Leste hanesan ita hatene katak iha tinan-tinan ita lakon osan por volta de 200 tal milhões ne'ebé maka iha illegal fishing. Ida-ne'e. Tuir diplomata ne'e katak daudaun ne'e Timor-Leste mós iha ikan tuna no bunitu, ho nune'e presiza prepara hodi kontrola rekursu naturál tasi nian ba dezenvolvimentu sustentável liuhusi diversifikasaun ekonomia nasionál. Ho hanoin ida-ne'e maka ami ba vizita para atu bele iha oin mai Timor-Leste bele mós karik ita bele iha ministériu relevante bele halo kooperasaun mós ho kompañia ne'e para bele sosa ró i bele mós sira fó treinamentu atu nune'e bele ita hahú ona halo diversifikasaun ekonomia i ita labele depende de'it ba osan mai husi mina ho gás nian. Ida-ne'e mak objetivu husi vizita. Tuir dadus katak kada tinan Timor-Leste lakon osan kuaze millaun dolar 200 husi atividade peska ilegál iha tasi Timor.